saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta. Biyak di Hawaii, alap ng damdamin. Kulay ng langit sa gabi bituin. Sayaw ng alon sa ating magdamagan. Kaluluwa sa paligid, lahat ay magaan. Aloha! Yang kabiag nimbag daw tayo amin. Kumusta? Igiti-igting dita YouTube tayo, kasama diti Facebook page tayo. Nimbag daw tayo amin kabiag. At ang amin i-plus-plustar ko kabiag numayat dito eh. So, i-check tayo man lang numayat kabiag. Kitan tayo man. At damit lang audio tayo kabiag. Damit lang audio tayo kabiag. Dan tayo man dito. Sa ilalim ng araw, buhay kay saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta. Biyak di Hawaii, alap ng damdamin. Kulay ng langit sa gabi bituin. Sayaw ng alon sa ating magdamagan. Kaluluwa sa paligid, lahat ay magaan. Sa ilalim ng araw, buhay kay saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta.
Naghihawali, alap ng damdamin, kulay ng langit sa gabi bituin, sayaw ng alon sa ating magdamagan, kaluluwa sa paligid, lahat ay magaan. Alright, aloha! Yan, mayat-mayat gayam kabiyag, ayan. Ag-shout out tayo man kabiyag, ayan. Adda digiti, adda ti YouTube channel tayo ni Ams Vlog. Thank you for coming, Ams. Ya, kastamit ka ni, sino detan? Wait lang, ikpati mampela dati kabiyag, ayan. Itay. Adda ni, Gardening and Cooking by Shalini. Ayan, thank you so much for coming. Gardening, kasama tapo ni Dai Loves Official. Thank you so much ni Gardening. Dai Loves Official, ayan, long time no see here in YT World. Ayan, kasama tapo ni Jobs. Ayan. At dami tapo ni Shera Kids. Iti Facebook page tayo. Maraming salamat. Good morning, kabiyag. Kunana. Ayan, kasama tapo ni Jobs. Ayan, nagpaano ng sticker. Ayan, kastakin ni Shera Kids. Musta ang Pinas? Hahaha. Yung video lang nasa Pinas, yung tao nandito sa Hawaii. Shera Kids. Maraming nabudol dun. Ayan, thank you so much, Job. Darwin Ivaglico, God bless po. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Shera Kids, restricted na sharer. Bakit? Bakit ka na-restrict? Bakit kaya? Ayan, si Jobs ads ko na naman yan. Okay, thank you. Ayan, di kita gagayam tayo. Shera Kids, thank you so much. Dialogue. Aloha, Sir Biag, na imbag nga bigat. Kastamit ken ka, Dialogues Official. Ayan. Kastamit po ni Adda Sir Biag ko na. Ayan, thank you. Amen. Kunamit ni Shera Kids. AI song mo, ayan. Nadaan ako. Ada music video kon. Jobs. Napintas ba? Napintas? Mayat? Jobs, astig ko na. Dapay may isa. Dua detang. But, apay no i-upload mo ti StreamYard. 1 minute lang gayam. 3 minutes kami deta isuang kinat ko hang ko may upload i StreamYard. That's why. Kasamit kin ni astig ko na ni Jobs. Ayan. I'm Joy Guerrero Valles. Ayan. Watching from Kuwait ko na ni Joy Guerrero. Kanana. Ayan. Thank you so much. Na busy po, Sir Biag. Wow, sana all. Siguro may business na. Dai Loves. May business na siguro, no? Maganda yung maganda yung kung mapanood mo yung full video niya. Maganda. When Madino natidog, 1 minute lang gayam, amom ti na mayak kasinik, i-try ko man i-play dito full video na. Kita nyo man kabiyag no mayat met lang i-share ko. Kita nyo man dito Sa bali dito nga music video naman Ag-testing tayo lang kabiyag sa tayo patokar madal na ag-tutut tayo latan. Windows, Ay, hindi pwede pala. Dapat open mo siya. Yan. Kahit mo tagpa-aramid. Iaramidan ka. Ayun Naka-share na ba yan?
Our music na? Our music na ba? At damit mangig ko, ito eh. Apa nga ta? Haan met! Api nga tamadi. Yan, naka-stereo. Madinukwan naka-stereo? Madinukwa? Iyan naman, madinukwan naka-stereo? Ay, apo. Minsan mampay. Ay, apo, magat-gatelan nga. Naka-stereo, dapat, nai-stereo kinuhaan. May stereo na kami na saan? Ako suruan dakman, kabiyag. Stereo, kit naka-stereo ang kitay. Happy nga ta, gawan awan deti StreamYard kun saan. Maperdin saan. Pero kumampela deta. Lama minsan mampay. Sweetik deto. Kita baka no muted dito computer mo. Saan? Naka full 100%. Ne, 100%. Yan. Believe. Data nga i-save ko tiyan ta StreamYard ko is 1 minute only. Oh, naka full volume. Ay, Diyos ko. Shout out ka na kay amin ni sino pwede kita data? Naka-live tayo no ka ti Facebook kabiyag. Ayan, di kita data. Stereo tayo nga ro din. Naka-stereo ka. Oh. Oh, data lang timayat no kan eh. Ala, kita naman ta. Sa ilalim ng araw buhay kay saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta. Biyak di Hawaii, alap ng damdamin. Kulay ng langit sa gabi bituin. Sayaw ng alon sa ating magdamagan. Kaluluwa sa paligid, lahat ay magaan.
Ayun, di jay, no kwa, kasano. Hahaha, stress. Supay anyan, dito yan. Tas talatan. Sayang. Baam ta i-play kung tutabangi rin. Ngayon mayat anak ita, mayat deti sounds ko. Mayat lang kabiyag ti sounds ko. Hindi man, nagpatpatukar ne. Agchichismo sa kadaymanen. Alang aro din, nagpatukar tayo. Adda karo bami na beklan suna at chismosa. Ay tilang ubranan makichismis iti karuba. Ay chismis na amin karaw mi nga agasawa. Awan maubrana hindi lang ta agistorya. Tuitidig bigat ag titipon da aminen. Kaag papadada ag chichinismis damanen. Nadamag mun kastoy, nadamag mun kasta. Isuti mo na nga damagen dati kakadwada. Narigat man lang nuti karubam kechismosa. Amin nga garaw mo isuti sipsiputanda. Basit akamalim ay padpadak kelenda. Isu agalwat kagayem kadagita chismosa. Chismosa karupawat kadi maubrayo. Di kay paila ang laba aginaw tilunglungan yu. Tawad di bibiyang yu iti panagbiag ko. Sakbaya makibiyang kayo urnusan yu paila panagbiag yu. No itibig bigat ag itipunda aminen. Kaag papadada ag chichinismis damanen. Nadamag mun kastoy, nadamag mun kasta. Isuti mo na nga damagen dati kakadwada. Narigat man lang no ikarubam kechismosa. Amin nga garaw mo isuti sipsiputanda. Basit akamalim ay padpadak kelenda. Isu agalwat kagayem kadagita chismosa. Chismosa karupawat kadi maubrayo. Di kay paila ang laba aginaw tilunglungan yu. Taawan di bibiyang yu. Well, mayat kabiyag. Nabiyag ko sakbay makibiyang kayo. Urnusan yu paila panagbiag yu. Then share play mo na lang pag nag-live ka. Sige. Taawan kadi maubrayo. Thank you so much. Ayan, pa-shoutout naman kay Joseph D. Cruz Mendoza. Kasamit kay ni Oliver Legaso. Legaso, shoutout to you, bro. Urnusan yu paila panagbiag yu. Sakbaya makibiyang kayo. Urnusan yu paila panagbiag yu. Da kayo chismosa urayan yu. Takarmayo. Hindi ka din chismosa takarmayo. Ayan, deta po ti chismosa akaroba. Pa-shout out po sir para ni Catalina Otrera. Ayan, shout out. Ang katawa man ni Jobsen. Chismosa akaroba. Isuket pakalalaan.
Naintiman pa'y digitin, nalaing ang makadilot nga pada ni Kabyag. Para kit ngayon. Deto, digitin naling mamagiboda! Hintay, makiboda. Jay balay, daina toriya. Tay bakit, at chismosa. Agpadaya, kanti. Chismosa manen! Intayon, kakadwa. Kuna ni Jesse John Acebo, shout out! Bonsionera ni Jobs. Bonsionera. Iti balay daina to. Shout out Mr. Leon. Tam sa bali alanga. Jessa Jen Acebo. From Bantay Ilocos Sur kana niya. Dagi tay met daddo. Catalina. Okay, Mr. Leon, thank you so much. Kinamet itirtirada da. Inna boy amin isikoda. Tay met lakay nga inak nakita. Bandehado menti labay na. Digitin naling magidaya. Kuna ni G-Roll Abad. Ayan pa, shout out Man Loads. Diti patak nga fisherman diti Minutes Highway Hanaluluhaway. Ayan, shout out amin. Digita data. Diti fisherman nga patak kayo nga Ilocano. Anang nga pierdihan nyo. G-Roll Abad. Ayan, kasama dapo ni Jerry Jacinto. Pa-shoutout Kabyag dito yung Lobot West, Talinganawag City. Para Questman, J. Kippi. Ano title na nukwa? Kippi lang. Hintay, makiboda. Jay balay, dahina toriya. Tay bakit, at chismosa. Agpadaya kanti. Year 17 to 38 loads. Kuna ni G-World Abad. Ayan, shout out amin. Di kita dasta Apo. Ayan, Apo, nag-iimas nga tayo. Kita ikikanan, Kabyag. Isagana, sangwentayon, asang bata. Kaya Apo, di kita karoba mita lugar ni Talingaan. Lubot. Ayan. Nakamisoot. Jerry Jacinto. Iti malamon. Dagi tay met datuma. Agtugtugaw sirok ti mangga. Kinamet titirtirada da. Inna po'y amin isikoda. Tay met lakay nga inak nakita. Jemerson Vidal Orge. Watching from Lawak City, Kabyag. Kuna na. Yan ani na patang manirip, iti side mirror at tricycle. Ay, Apo, alwadan nyo. May dungpar kayo, Kabyag. Ang iyong-iuda, agrungi-rungi, itsa katakatawa. Naglalalo, di kita pumila, edita, 5 sister. Nawang 5 sister itan. Nangos tayo kakatuwa. Nalpasin, diti man nakibudak. Ana, di request dan, J. Kippi. Ana ti Kippi no kwa? Ana ti request mo, pa-request favorite song from Manalon, tay Uncle Berting. Sige. Pati ni Uncle Berting. Ana pa'y, teman kasta ni, diti pila Kippi. I-search teman ni Kippi kasi hangko pa ni download ta Kippi. Kippi, J. Kippi. J. Kippi. Adape lang, dito nag-request ti Kippi. Ilocano ko na ka. Awan samot Kabyag. Ay, dato yun eh. Alan, pag-ur ka tayo i-play, kitang tayo man i-play tayo. HBO Records. Ayan. Ito yan, day Kippi Kabyag. Day request ni Jerry Jacinto. Napadas mo ka din, nagkilaw itikipin. Napadas mo ka din, nagsida itikipin. Kipi ti bakara, napula lumabaga. Di kita Kippi Apo. Dito yung request mong Kippi. Kipi, dito'y lawag. Sumakit nga umabgad.
Nasakit nga umihipit na et-et, inget sakit. Wow! Kipi! Lagi mas tikipi at lalo na pula. Lagi mas tikipi at lalo na taba. Sige, Gerald, abad mamaya. Ay di makauma. Kipi-kipi-kipi na imas at talaga. Kipi-ti karayan ay agkar-karayam. Kipi-ti baybay ay agkat-katay. Kipi-ti bantay na ingar launay. Kipi nueva era na butog launay. Caroline Rangol, watching from Sarat, Nagitay Kabagyan, Kabyag, Hawaii, Kasin. Kumusta kayo amin? Ayan. Nasyat men Kasin. Ayan, Nagitay Sarat. Naingar, kipi itay sarat. Di bait na makapakatay. Kipi itay pitik. Naangot ana alser. Abukirad no lutwem na imas. Apilawen. Wow! Kipi! Kipi ti karasi na atap na kuti. Kipi ti dingras na tiweng na imas. Kipi ti badok, pukot yan na dorsok. Kipi ti pagod-pod, puokan ana ang dod. Kipi itjay bangki, angot naget na bangki. Kipi ti pasukin, medyo pangang ang titen. Kipi itjay burgos, ay daagat lumot. Kipi itjay paway, tinarap kas taunay. Kipi itjay adams, nakanananam. Kipi itjay dumalnek, nakabangbang-ek. Kipi itjay kuwimaw, ay agbilbilaw. Jerry Jacinto, nanginapay ka din kipi, 350 ka din di may sa kilo. Ganun ba? At dabay na plag, at da simoplag, at da kimapok, at dabay lokmok. Kipi na imas Talakaan mo tayo kipi nga sa Bali. Good morning, ka-okay! Tama na yan ni ka-okay dito live tayo, kabyag. Ayan, nuama mo yun ni Kathleen Adena. Ni Madam ka-okay, Titirawag City. So dito kabyag. Ayan, di kita yung pinakapalo kanya na. Follow yun ni Madam ka-okay. No underage kayo ang kayo sumsumre kay J-Page na kaya talagang rated 18. Ayan. Naimas metla takipim. As a hooper, I like being in my comfort zone. When somebody's rocking something that they like. Mayat metla takipi. Kathleen Adena. Oh, napinatukar ko takipin Anat sumaron na ngay patukar tayo. Dati gano'n, Uncle Berting. Ada nag-request. Share dan ka-okay. Kaya maraming salamat ka-okay. Kathleen Adena. Ayan, i-follow tayo ni Kathleen Adena. No, kahit yun, di kita makaparugsong nga kung kunanan kwa, di kita content na kabiyag. Kita talaga nga pang R18 for adults only. Ayan, hindi man pa'y pumato karapo. Dito yan request mo, Gerald Abad, pa-request man loads, tay man favorite song from Manalon, tay Uncle Berting ko na. Sige, hintayo ipatukar. Dito yan, kabya. Ayan, ko na ni Cherry Jacinto. Hello, ma'am ka. Ko na. Adot na pabyak ko nga senior citizen. Ayan ko na Deta. Video okay with game. Dito na play ka biyak. Anama.
Ito yung balian tayo ng Uncle Berting. Nakaregi tayo ha. Agsalsal tayo, neste salsala tayo. Guna naman parang gatin. Karabang mo agriin, ang panagugutit ni kamutin, mangisa ang sa agiwayway. Dito yung request mo, kabyak. Nagayat ni Uncle Bertie, natari pa to 80 dingwin, pakulit na nasken outuladan. Awan kanyan at banogin ng dulat ta o sumalo, uri maka sinit pa itipodot. Nakaret ka dalata, uri at nasago barik na, agpastron wang itipan nakain. Ayan, maraming salamat everyone. Thank you so much, Katrina Dena. Ayan. Sala sumang peto ti malemen, tati kaya't naroon Paring matuloy ang agawid. Nalpas tiraraapan, aba nagbiro pang gadanan, ala tiro tadandanin panag-aapatan. Ngem apay tanaliday, taabagam nalpay, iti naamwam ti presyo, iti bagay. Ni Uncle Berting di pa yung mesem na pantay kiti nakiinumin. Mr. Liar, thank you so much, Mr. Liar. Ayan, thank you so much. Kita Buya iti YouTube channel tayo. Thank you, thank you. Raep kan sikakit ni matun, doble pa iti presyo ti abono. Awang paikit danong regasyon, de gasolina iti padano, ni Uncle Berting nang isaldan taltalo. Di nansa ang masakan, tadi makelen iti pamilya, tadi baro nang nagbasbasakit ng asawa. Shout out to Manpay, Mel's Hardware Trading, lamutan ni Uncle Westomar, MJK Collection Apparel Shop. Salamat. Guna ni Katrina Dena. Yan, maraming salamat, Kabyak. Kabsat, ka-okay. Anya narigat di malaro makayen. Adana po ko ni Uncle Berting, isa pa yan ang pagpagarsen, ala tiro maglawalo makayen. May sa amale ang nakita ni Uncle Berting, nakatugaw at kagabi nakamulele. Awanin iti matalon, inaamin ang nalakot, awan peket keng kwanan magta. Ayan, kita may nakapalok ni Katrina Dena. Ayan, natatapo. Congratulations, Madam Okay. Naka 30 million kan. Nagkomenta ki Jai. Kung nakit 1 million tayo may isang tao dito ako na. May kanto lamutan, no bakasyon mo. Wen ka ba yan? Kapsat. Wen. Palugusti ako. Hello, good morning po sir. Kunan ni Nolina George Peregrino. Ayan, maraming salamat Nolina George. Kabyak, shout out mo Mamet. Tay live stream ko DJ Bots live show on air Friday, Saturday and Sunday 1 to 3 p.m. Thanks Kabyak si Hawaii. Ayan, malaking pa tayo ako. Isupay nagado ko na. Kuna karot, di may isang tao 1 million tibyos na. Bukod natin 1 million. Ulit-ulitan natin may isang alam siguro. Ala, agtutong-tong tayo lata kadyak, patukar tayo, agtutong-tong tayo. Ayan, kiniya Jerry Jacinto. Anat pinag-live mo na ka, Jerry Jacinto? Aha, isa, digita, agsisenti, boto da. Ayan po. Anamit, adda bakit, adda dakkel, kajay, isa isda. Ato na pagpugsit kon ka okay ka bla. Yak maikaring taadan ang tagikuha. Alala, nagtapat pa to kartela ta kabyakan. Okay.
Gingawa nag-request ti patukar tayo. Deta ni kano atot na papugsite ni Kathleen Adena ti Facebook naan. Atot di kita agisent. Maya. Apuwen sa bali ka okay. Apo aya. Imbaga di i-video. Pa-shout out ka biyak from Kaawakan City. Ayan, di kita happy viewers sa Kaawakan. Ayan. Thank you so much. Parang bats ko ti kapitan nyo di Kaawakan ni Jayfer Gabriel. Ay, Kaawakan no ko. Daka mo no Kaawakan ni Jayfer Gabriel. Baka pa bang arik na loads deta nga kanta. Kunana. About Manalon, diget mabalimpay, pa-request loads, stay biyak isiman, about mangalap mat loads, sige. Aman i-video da sa naisyan kanya. Siman. Pa-shout out, sir, from Cavite, kuna ni Nolina George Peregrino. Ayan, thank you so much Nolina George Peregrino watching from Cavite. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Ayan, pakishare naman po ang ating live. Sabi ni Kathleen Adena. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Kathleen pa ang nag-share ng ating live. Siya ang unang nag-share. Share na itong live ni Kabiyak para umadupay di views na. Ayan, makapalo ka niya na. Ayan, maraming salamat Kabiyak. Okay. Ayan, di kita yakam tanong ang padagdag ti balay nung masapol yo iti masapol yo gumanang iti hardware iti hardware da Kathleen Adena. Ayan, nung mabising kay pay kay mga restaurant da lamutan ni Uncle nan maliplipatakon anan di jaye J. Bell's Hardware Trading da Kathleen Adena kini no mabising kayo in kay mga ni lamutan ni Uncle Resto Bar. Adapay hi butik ni Kathleen Adena MJK Collection Apparel Shop. Ayan, in kay laing Apo. Ranain nyo nga mapad mangan no ada ni ka okay kay Resto Bar da maya. Baka ada ipa-previs na kada kayo ada deti bado na nga anat na ganate bado mo ka okay. Ma'am Kat, baka awan pa insend dangan nakamisuot. Maraming salamat Nolina. Kuna ni Jerry Jacinto, Ma'am Kat, baka awan pa insend dangan nakamisuot. Ay, ayan. Kuna na ni Open Cam pag-government projects Kabiyak Bill Jeps. Ayan, accredited kami. Adupay Lakumi hand tractor kada makmakina pati masapul da generator, air compressor, tank, etc. Kada motorcycle parts and accessories. Wow! Sana all businesswoman ang kaukig natin si Kathleen Adena. Ayan. Thank you Kapsat Kabiyak kaukig. Dagitay babakit dat nakamisuot. Awan nakamisuot Jerry Jacinto talalang senior citizen kadalalaki met digidya gisesen. Po, ayan. Ayan, di kita digdingig, kita balay da, ayan. Adat to yapon ni Jerry Jacinto, adamit live stream na nukwan ni Jerry Jacinto. Anate live Simon. Live stream ni Jerry Jacinto. Deta ni nukwan. Tay live stream ko DJ Bats. Kunana, DJ Bats live show on air Friday, Saturday and Sunday. Philippine time ba deta bro? Jerry Jacinto, Philippine time? No, deta nga oras ko maturwak mo kwa.
Open kampay ti orders nga bilao, ijay lamutan ni Uncle. Ah, wow, sana all. Kayat ko deta kabiyag, Kathleen. Okay, kayat ko. Hello, good morning kabiyag. Kuna ni Joycebel Raynon. Ayan, thank you so much. At dami tapo ni Erlinda Guerrero, Edith Balvin. Shout out from Kapolay. Kuna na, thank you so much, Kabsat. Kasama tapo ni Giovanni Note Dakwag. Ayan, pa-shout out. INB team. Kuna na, maraming salamat. Di Ilocos Norte Vloggers team. Ayan, thank you so much. Giovanni Note Dakwag. Ayan, thank you. Alam, mabalit ay sumala po. Malay mo kabiyag, baka mabuting dahi matagpat yan. Aggal-gal ti bulong bayabas. Kaya po, mayat man. Para may makamurmuray talaga. Basta dani Madam Okay, ito yung live ko, believe up. Talagang mamurmura yan, titirik-rik na. Yan, maraming salamat ka Okay, Kathleen Adena. Di kita hampay nakapalo apo kin Jerry Jacinto. Ayan, please follow Jerry Jacinto. Follow Kathleen Adena. Ayan, ang Madam Okay ng Lawag City. Ayan, kasama na po ni Giovanni Note Dakwag. Please follow Joycebel Raynon. Yan na po, laglagin pa na iba kanyayo, di kiti mahiling patpatukar, di kiti Ilocano song. In kayo bisitahin na po dito YouTube channel tayo, biyag ti Hawaii med lang kabiyag. Ag-ananaak no kwa, ag-road tripak iti isla iti Hawaii, kaya nagpatpatukar, kastamet no bumakasyon at kita Pilipinas, mapanday met ag-road trip kabiyag. So, di kita i-upload tayo iti YouTube. Ayan. When ka okay, buyain ka talaga no kung marana kang mapagpugsit. Di okay ka. Oh, di ba? Maya. Di mo lailang lain. Di kita nga tuktukar apo. Sardayan ang daripatuwe. Tanong balik na iti apagdarig magket madadae ket no madadaele dilib mo sa dinto sa mobile ket iti sanang na agore batenge ket dinang 15 million in the house. Ay asi paye. You gotta shout out. Kasati kayarigan ilalae ang balasan di mo katliwayan ket di mo metsandayan at aripadoy kenaywanan kasati ang salsala siguro ni Jerry Jacinto. ilalae sige tayo madamat isal-sal-sala na, hindi ba palay na? Sige! Agsal-sal-sala kay Lata! Sabayan na kayo ang agsal-sal-sala ni Kathleen Adena! Di ba naginas? Giovanni ko na ni Kathleen! Yeah, pag-imase mang Kathleen! Baamanta! Pasampo lang kayo man! Dak nakadawat t-shirt na, Madam Okay. Kananan eh, Madam Okay ka no. What t-shirt na ka no? Basta i-reserva na t-shirt ko ha. 3 months na lang, Madam. May kamangalay MJK collection na parallel shop. Giovanni ka Okay. Kanana. Oh, ika ka nun eh. Him gumatang ka, lipstick no kwa. Kita ni Jerry, kita mati baka kanyam ni Madam ka Okay. Naranya o pulang on unuy ku endengan kahit ikadigdig nga kan langit kasta CTR.
When ko okay naka-reserve yan, pati tayo okay ko. Teta na, napangkamaya. Mapanak agpasyar, tarik nagtiim mariskar, amapan agpalailang chay baybay. Di mabii, sumungat ti passenger jeep, pinarak, ket ditan limuganak. Ragsakot na palalo, tati driver ket nagwapo, imisemak. Eh, ko na ni Jerry Jacinto, napipindas ti tagbat ngayon tayo ginarking nga ta, kabiyag. Bigat all round cut, madama salsal, salak habang madama. Ulak di ulok mais, dito suyo, kuna na. Oh, ita ka, agulmula ka ti mais. Kani driver, nangumuray day to'y rignak. Isulat at kinipkitak, tapem. Sa ilalim ng araw, buhay kay saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta. Biyak di Hawaii, alap ng damdamin. Kulay ng langit sa gabi bituin. Sayaw ng alon sa ating magdamagan. Kaluluwa sa paligid, lahat ay magaan. Ayan, deta po iti music video ni Kabiyag. Nakita yon Kabiyag. 3 minutes deta, but 1 minute lang ti may play Kabiyag. Ayan, thank you so much. Di kiti adata buya. Thank you so much. Ada po diti nakasiksikat nga content creator iti Lawag City ni Kathleen Adena, Madam Okay. Ayan ko na ni napimbi. Detan ako na ni Giovanni Dakwag. Ayan, detan Madam Cake. Kunakman taulo ti maisa. Uminak to nga rod Madam Cake pagpasyaran kay nag-vlog na to be payen Madam Cake ko na. Madam Cake, tay 2-man t-shirt kon. At umay konto ikan ti pichi-pichi. Ayan. Apa agararami kay pichi-pichi, Jerry Jacinto. Ayan, thank you so much. Apo, kasla kayat ko unay. Ne, dandani tayo 1 hour rin, manupay. 8 minutes lang yun yung kabiyag. 1 hour live tayo, 8 minutes lang. Kabiyag kaya. Okay, thank you so much. Sige, nagbibuya iti Facebook page tayo. Kastamin iti YouTube channel tayo. Thank you so much, kabiyag. Isong kumanta tayo manin, anan tayo iti kantain tayo. Awan naka-ready nga kantain tayo. Iso, agtutong-tong tayo latan. Di man na mailabag, kani driver, nang murmuray tayo to'y rignak. Mas paalan, sabalit inakit-kitan ni driver, inag-nadlawan. Tamang itugot nagtumiti palak nga munamon. Wow! Giovanni Dakwag, tagasan ka? Ni driver ako sila. Hanga mabayag maperdi deta palag nga munamon. Nadismaya, manday to'y rigna. Ni driver ako sila na lumiman na napahayag na dismaya, manday ko'y rigna. Baklamet ka at nga tapay nukwa mo namon ti Jun aswitik laban na dusngi. Ni driver ang nakinig. Ni driver ako sila
Valenciano. Ayan. Aloha Kapsat. Aloha E. Ramos Valenciano. Rudy Sagon watching from Adam Silocos Norte. Thank you so much. Ayan, madami Mekia na tayo. Ayan, please follow Biaki Hawaii Kabyag. Ayan. Girrit Kabyag. Anat Girrit. Nadosngi ni driver anakin ni. Job Sinaway, Kapsat, thank you. Anat Girrit. Roji Sagon, thank you ha. Thank you for coming sa ating live. Tekas lang mo namon Kabyag, nagpangkilawin Kabyag. Oh, kaya kote mo namon nagkilawin. Rampadora, isot obrami ababakla. Nudom teng terapi panagwarmi apaniki. Agsapul tilalaki, lalaki anak turiri. Kawas ko anak kami ni O senyo naka-beauty. Feel a kiss, feel sexy ang bakle shoes naka-balski. Rampadora, Rampadora. Tekas lang mo namon Kabyag, nagpangkilawin Kabyag. Babakla ka tita plaza makita nga gram-rampa at subli-subli amag-mag 13 million in the house, thank you. 5 ko mais. Ayan, paborito na ka ng mais Jerry. Lain ganito mang giti mais at kalakantong t-shirt na. May paknipay kinalaata. Rampadora, Rampadora, isot obrami ababakla. Niwat-kot at kapuyot, kaapnot kin kapupuyot. Taurayak lang at kapsot, tipuyat kundyak maap-abrot. Tanudyak makabirok, inakman makapupungtot. Rik naket ag show-show-dot, orayak lang makaot-otot. Rampadora, Rampadora, isot obrami ababakla. Okay, may mga tukar na di may isang kanta sa dahito ka na. Lain na 1 hour tayo Kabyag. Ayan. No makita dak agrunot mo dong to'y dilak. Ti sobra akadidil pa ti patpatong nga inaplak. Suksukot ag milat-milat, kalsungkot maliplipatak. Tauray no pipigat, inakman nagsuya-suyaa. Rampadora, Rampadora, isot obrami ababakla. Rampadora, Rampadora, isot obrami ababakla. Isot obrami ababakla. Isot obrami ababakla. Oh, makunayo, benga! Benga ko na. Okay, so i-aglas song tayo ng Kabyag. May isang patukar dati nag-request si tatay ti Biag Tisiman ko na dati ne. Ipatukar tayo mga Kabyag no ana dito damok na mangeg. Baka nang nangikon ngem itaklang mari para Biag Tisiman. Okay, dati nag-request apo kita da iti isla iti Hawaii diti Pierre isuna ti nga taga Bintar ko na Kabyag. Taga Bintar isuna dada iti Hawaii nakadanon da nga umay nagkalap Kabyag. So ti business da ngem handa makadapaw iti unig iti Hawaii.
agpatingga dalang ije kasta, ije Pierre, anda makarwar kabiyag tawang bisa da. So, detoy, te biyag tisiman, fisherman, guna na itay. Yeah? Okay, para kanyang detoy kabiyag, kapsat. Ito yan. Okay, para kanyang detoy kabiyag, kapsat. So, detoy ako, biyag tisiman. Dito'y barko nga ayan ko, si kalat malaglagip ko, napalaos na iliwken ka, humsik ko na palalo, di taaw mang liweng-liweng, adayo aken kadaling, taan niya nga ro kasapulan, na may saak asiman. Sarita ag-ag ka, agad arubos ti lulwa. Wendong mo aganus ta, no dita nga agkikita, mabiiten aso mang peta, ang sagana ka kanya. Dinak nga pakadanagan, tuy bagikjak nga baybayan, taming emket di day tabagi, tadi kanto malosya, tawag mo padpadahanak, buses mo maiiliwag, magagaran na unay kenkan, darling ko pa kapag When nagmayat ko na Noblisa Quarterlon. Ayan, thank you so much. Ang biyag kakabsat ko na thank you so much. Mr. DR, thank you. Guna ni Giovanni, no, didakwak kayo mo ipalak na munamon, madam ko, okay. Sakto may ko ala, take t-shirt, madam ko, may naktukumansyar, madam ko, okay, okay. Ira Mas Valenciano, Kathleen Adena, kuna na, check, kuna na, check. Ayan, o. When kabiyang Filipino time no kwa kabiyang DJ but live show on air. Okay. Saturday and Sunday 1 to 3 p.m. Oh maya trabi ini gaya. Ya, malem ko di Friday no kwa maya. Mabiiten aso man peta. Jerry mabalin no ka ti guest. Anak usar yung mga platform mo. Mabiiten asumang petak, agsagana ka kanya. Okay, dito po iti biyag iti siman. Ayan, maraming salamat kabiyag. So hanggang dito na lang po tayo. Ayan, thank you so much. Stay support tayo. Di kita pinang share yun dito live tayo. Kastamit apo, di kita ada iti Facebook page, YouTube. Matugtog. Thank you so much. Stay support tayo. Ayan, thank you so much kabiyag. Hopefully maka-live tayo manin into no bigat kahit 1 hour manin tapno intay manin nagpatpatukar di kita kakapintas ng Ilocano Sonata ken aggiin ni istorya. Ayan, thank you so much kabiyag. So bye everyone, see you again in my next live stream. Bye, di viewers tayo ti Facebook page ken YouTube channel. Thank you so much. Awan labas na. Bye everyone. See you again in my next live stream. Bye-bye. Sa ilalim ng araw buhay
buhay kay saya. Dalampasigan ng Hawaii, halina't sumama. Mahangin-hangin ng dagat dinadala. Lahat ay parang kanta na bumubulong sinta. Biyak di Hawaii,